l'Aleatico, à Ferdinand Rosselini. La poésie émane mollement du vase de mon cœur, depuis que j'y versai cette heureuse liqueur, douce comme le ciel de la blonde Toscane. Et quoi, le bon Pétrarque oublia la boisson, ou le barde étranger enivre sa chanson. Hein, ce vin réjouit l'esprit sans qu'il l'offusque. Je l'appelle un nectar, un élixir divin. Si j'étais le grand-duc, je boirais de ce vin, dans un beau vase étrusque. Tu vois dans ce palais ce grand arc et son dard? Eh bien, Toscan subtil, je l'appelle un symbole. Oui, barde, saluons ce symbole de l'art, qui nous sert à lancer la divine parole. Homère l'inventeur au poète romain le transmit. Depuis Dante, il va de main en main. Dis, ai-je pénétré l'ingénieux emblème? Bien, Toscan, cependant l'arc a-t-il voyagé? Ou d'Homère à Milton, grand et nouveau problème, tous ont-ils changé d'arc quand le but a changé? Quelle est prompte et subtile la flamme de l'esprit chez vous, peuple toscan. Elle éclate soudain comme un feu de volcan, ou jusqu'au fond du cœur pénètre comme l'huile. Instruisez un barbare égaré dans vos murs, versez-moi de ce vin fait des fruits les plus mûrs. Il vous donne la force, il vous donne la grâce. Des Celtes à Florence, un vestige est resté. Pour leur grand souvenir à ce vin exalté, je veux chanter ma race. Le char celte, le char tout en bois de goulot, je l'ai vu. Le timon, le cercle de là-haut, avec les membres durs et tors d'un arbrisseau, furent construits sans bronze ou fer. Rien qu'il est nous. À Florence, au milieu des arts, dans leur splendeur, pour un enfant de l'Ouest, ce char a sa grandeur. Où sont les deux coursiers, les coursiers blancs du Celte? Leurs attaches de cuir pendent le long du char. Lui-même, où donc est-il, le guerrier jeune et svelte? Qu'il vienne l'arc en main et lance au loin son dard. La poésie émane mollement du vase de mon cœur, depuis que j'y versai cette heureuse liqueur, douce comme le ciel de la blonde Toscane. Et quoi, le bon Pétrarque oublia la boisson, ou le barde étranger enivre sa chanson? Hein, ce vin réjouit l'esprit sans qu'il l'offusque. Je l'appelle un nectar, un élixir divin. Si j'étais le grand-duc, je boirais de ce vin, dans un beau vase étrusque.